Kardom, neli Rongchitim Official YouTube channel ahin pen pini alamthe alam arjan lake nanglitum aphan nangkachiningri alamthe. Non labangso achiklo arni keso parpik ajok hem me kechoji aphan angring thetan, lasi Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi arat atum aphan tame neli ahin hui pen nangchiningri. Kedukdet ahemtun, keboidet ahemtun pusitame, sai kachotiki dam akorte ingjir atum pusitame hem along kebikang mate bihek osomar atum aphan medan aso lapen mekochet aso kebikang kedetji aphan si nanglitum aphan bor chiningri-iklo. Lahai medan aso me aso kebikang pen osomar atum thang chinine pen mo kopine pen na kai pechok pechak pen nanglitum ahemtun ahem me cho-ikdet pulote kasiksak dokokji, lapen nanglitum kanahok dokokji, lasi nanglitum kachesik mek kenangji abangke labangso achiklo me kecho inglumpik ajok penang penang ahemtun atum me chopacho ahem me chonanglo. Si ilitum kachesikdun nangji abangke osomar bihek krai osomar aphan medan aso pipedet nangji lapen me aso mekochet tekang kedet nangji. Osomar pulo tangte thang chininedet tahai, lasi nanglitum sai kachotiki arat a-Karbi arat mate kachongdat a-Karbi arat atum aphan tame nanglitum hem kedo bihek krai osomar aphan nanglitum kachere kenang.